joto nogo no gari khungsa khungsa wngna nangai ang kwthang tongsak. Emon khe ang gari kom khe phalano kebo sala world prithibi o ang record no kebo swbai manglak. Jyotish angphayungni yaktwi gari paigwi belai kha tongthokha tei kha khom khom bo wngkha. Tamo gari nakha bini yaktwi? Ang gari hwnkhe boni yaktwi booking si khaiphaikho. Hwnkhe booking khaiphaimani no sok phaiya kho ta, iko gari ang khe business no khaiyani bangwi iko gari booking khaiphaimani. Nini bumung khe? Ani bumung khe Anthony Jamatia. Chini khajani takhuk bukhuk song jodi se gari rok na muchuk bai le hwnkhe chini Jyotish sir bai, kaisa bobo salesman ba sir ma ringnai senior nukya hwnkhe. Bobo chini sir bai, bo bai kwrwng lai di, bo bai kwrwng lai khe gari ni details bo kaham khe sai manai. Nono khe tam phone twi je sa, nai khe oro phai de sa? Ang khe dara ni video rok nugwi, hakhe no kisa knowledge magwi Jyotish bai malai phaigwi, hakhe booking khaiphaimani. Thik ase, hwnkhe khajang tate buksong norok aswk yang Udaipur area ni borok rok hwnkha khe, oni jaga hachalo thangwi paina nangya, o Udaipur no bini yaktwi nadi best borok ekdom bono first class. O jaga o rank borok no bini tongmung swngnai bai mani ekdom kaham, service belai kaham. Hwnkhe Agartala ni gari nana muchung khe bo bini a jaga bo borwi mano, Agartala ni delivery khai mano. Bisramganj ni borok rok hwnkha khe ayang elaka ni borok Bisramganj gari nana muchung khe bini yaktwi no contact khlai di, aro bo borok rwi mano. Tei borok boro tong? Udaipur o. Udaipur. Udaipur, Bisramganj, Agartala. Agartala ni borok ayang elaka ni borok khe tangwi nini yaktwi gari painai ayang twi pai wngnai. Borok kom nana muchung khe bo ani oro phaikha. Dam khe nana muchung khe bo ani showroom thangwi paising, abo bong bepar wngnai ta. Hai si na. Kom khe nana muchung khe ani thani phaising. O Jyotish hai gari dam komi khe phalmanai ang tisi nukya kho. Gari bo ekdom kaham khe rohobo. Thung uke sajogwi yakowi thung complete khe rohobo ang boni yaktwi nao. Nini bumung khe tamo? Ani bumung khe Sanjit Jamatia. Ang video o buino kom khe phalwi mano hwnwi samani bebak nugwi tongo, kintu ba ang bai takka rwnya ji saimana nang bwswk kom khe phalwi man ang nainai ano. Mera naam hai Jyotish Debbarma. Ang o jaga tongo Udaipur o. Maruti Suzuki Joynagar duk. Jotoni, joto nogo no gari khungsa khungsa wngna nangai. Ang kwthang tongsak. Emon khe kom khe phalano kebo sara world prithibi o ani record no swbai manglangna thani. Bui sao video o kom khe, kom kom khe phalwi mano hwnwi sao. Nai nai di, ang bwswk kom khe phalwi man, borok bwswk kom khe phalwi man, nai nai no ani record no kebo swbai man. Aswk kom khe phalwi man nwngo? Aswk kom khe phalano. Tabuk si sijak bai na je kom khe phalnai rok. Nai nai ta borok bwswk kom khe phalwi man, bwswk ang bai competition nai nai sing ta ang bai. Wah. Hwnkhe nini bumung sir khe nini bumung bai phone number? Ani mung khe Jyotish Debbarma, ani phone number khe 9366158025. Ga hachalo thaya kare oro Udaipur norok kaham khe gari naima kha o jaga no. Gari dam khe paina muchung hwnkhe buini showroom thani kwlai khe paina muchung hwnkhe ani showroom phadi. Omo wngkha Udaipur showroom. Ang bai malai phaidi nini amphayung Jyotish tongo. Jodi gari chalokna rwngya hwnkhe nangkhe nogo phano delivery rinai, home delivery. Nwng tei marna? Oma, rwnai, ma hakhe phano rwnai, mre, ang kom khe rohornai. Chalokna rwngya phano se gari paikha hwnkhe nwng bo pura kun ni chinta khe tongma kha ta? Ni chinta pura ang handle khainai, nangkhe nogo twnwi rinai. Nini para boro? Ani para Bisramganj Rongmala. Tamswk tension nangjak kha, aswk kom khe phalnai nai. Ari bui kom khe phalwi mano mano hinwi sao. Hwnkhe ang tension khlai thang bole, ang bwswk kom khe, ang tei kom khe phalwi phunuknai bong sai bono. Hai sinna. Ni. Tongo. Omo Swift ZXi. ZXi. Omo petrol plus CNG. Omo bo. Omo khe white color, kuphur. Kuphur color phari yango. Omo khe Brezza. Omo khe Brezza hinjago, omo ZXi. ZXi mo. Omo sunroof bo tongo. Omo. Omo ta kaisa omo Victoris tongo omo. Omo khe 360 view camera manai. Tei omo atta speaker tongo omoni, soita. Soita airbag, omo tei safety rating 5 star. O showroom o phaina wngkha khe yang Bisramganj bazar ni phaikha hwnkhe o Netaji College gana o bathagwi nai o jaga phaidi yang ko bo showroom phungla. Maruti Suzuki Arena, Jen Udok hwnwi ne Udaipur o thangna nangya do, Udaipur bazar kana nangya, o bridge bo malai nangya. Tei bwskango no obo malainai, drama bai thik nangjak. Bisramganj ni phaikhe yagra gla klainai. Udaipur ni phaikha hwnkhe bo kisitete phaikha hwnkhe 2-3 kilometer phaikha hwnkhe no malai phaino o showroom debra gla klainai. Oro hapkha hwnkhe no norok aram se cha ta nungya yakoi, gari nai yakoi, chalok yakoi, test drive drup khlai bai pai mannai. Hwnkhe dati dati contact khlai di, tini baksa sinai jotono hambai.